Очамчыра ақалақь аҿы Аиааира амш ныҳәа ду азгәаҭара хацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз ргәалашәара ахьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Аибашьра ду аҿы иҭахаз Аԥсны аҵеицәа ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц арахь есышықәса абри амш аҽны имҩахыҵуеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аиааира ду амш аҳаҭыр азы иахьа Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥган амитинг. Очамчыра араион аҿы иҟоуп хҩык аветеранцәа, урҭ рахьтә амитинг ахь аиааира зылшаз аӡәы заҵәык иоуп. Агәалашәаратә митинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон, ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи иахьа уажәраанӡагьы иҿырԥшыган ишаанхо атәы. Аԥсуа ҿар арра имҩахыҵит 11811-ҩык, урҭ рахьынтәи аҩныҟа игьежьыз 5107-ҩык роуп, хабарда ибжьаӡит 1815-ҩык. Иахьа иаҳзынханы иҟоу хҩык аветеранцәа ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, ишырҭаху аԥсҭазаара, иахьа аҿар рзыҳәаны ҿырԥшыганы иҳамоуп. Араион ахадара ахьӡала, Очамчыра араион аизара ахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа ду амш. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа, алаӷырӡи, ахьҭеи, амлеи, аԥсреи, аиааира агәырӷьареи иагәылсны, ахақәиҭра ду ҳзаазгаз аветеранцәа шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Аветеранцәа ракәзар ирҳәон, дара рзы ари амш ныҳәак ршаҵанакуа. Я как ветеран войны очень спасибо, доволен, что нас не забывали, вспоминают. Спасибо всем, который присутствовал, нам вызвал. Спасибо и правительству, что нас всегда вспоминают. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа аныҳәа аҳаҭыр азы адәнытә крыфарҭа еиҿыркааит. Фатима Гергиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.